Tere! Mina olen Kristjan Adoan Tartu Ülikoolist ja räägiks siis natukene andmetest ja nende andmete liigutamisest erinevate andmekogude vahel. Et juba siin eile oli palju juttu sellest, et oluline oleks seda ohustatuse andmeid ja need hinnangute tulemusi rohkem kommunikeerida laiemalt, et sellest oleks rohkem inimesed teadlikud ja eriti need, kellel nagu seda vaja teada on. Et nüüd selleks, et mingid andmed, hinnangud, dokumendid leitavad, kasutatavad oleks, peavad olema üsna lihtsalt leitavad, muidugi ajakohased ja korrektsed, et peab olema mugav kasutada ja sihtgruppide mõttes võiks neid ohustatuse hinnanguid siis jagada kaheks, et ühest küljest on see ametlik info, mida kasutada mingite järgmiste protseduuride jaoks, on need siis hinnangud, keskkonna hinnangud, igasugused planeeringud, analüüsid, et need on kindlasti vajalikud ametnikele, ettevõtjatele, poliitikutele. Teisest küljest väga oluline on see, et oleks teada ka lihtsalt laiema ringi huvilistele või õpetajatele, õpilastele, kes näiteks mõtlevad mingite oma õpilaste uurimustööde peale. Et selle raamatu pilti on siin ka päris mitmes ettekandes juba kujutatud, et tegelikult see on nagu üks selline, mina olen ka sellega nagu enam-vähem nagu üles kasvanud, eks ole, et lapsepõlvest on ikka meeles, et selle sirvimine ja lugemine ja aga nüüd hiljem sellist infot nagu sellises väljapaistvas raamatus nagu ei mäleta, et oleks ilmunud, et kuidas siis tänapäeval noored loodushuvilised võiksid ohustatud liikide info kätte saada. Praegu, kui lihtsalt hakata Googlist otsima, mida tänapäeval inimene ikka teeb, ohustatud liigid Eestis, siis me jõuame Wikipeediasse, kus on liikide info, mis ei pruugi olla kõige ajakohasem. Ja riigi teatas kaitsealuste liikide ametlikud nimetused, aga see ei puudutagi niivõrd neid ohustatud, ehk punase nimestiku liike. Ja praegu tegelikult siis on, kuni seni ajani on üldiselt olnud need andmed kõik ju eelises. Mina olen tuttav muidugi vana eelisega nii palju, kui ma ei ole küll ise hindamisi teinud, aga tean neid vorme, sest selle andmete liigutamisega olen tegelenud. Ja selles mõttes teadlastele või isikutele, kes mingi ametialase põhjuse tõttu peavad neid andmeid kätte saama ja kes saavad siis eelise kasutajaks, et see on hea ressurss nii filtreerimiseks, otsimiseks, ilmselt ka toimetamiseks, lihtsalt mõned kuvatõmmised sealt eelisest ka. Ma ei tea, mis moodi see kujuneb välja uues eelises või kas sealt sinna tekib ka mingi avalik liides selle kohta, et see oleks päris huvitav tegelikult teada. Aga nüüd mõne aasta eest sai siis Tartu Ülikooli ja keskkonna agentuuri või ameti agentuuri mul natuke läheb see ametkondade nimetamine alati segamini. Aga ühesõnaga sai tehtud koos selline projekt, et kanda neid ohustatuse hinnangute andmeid, ka avaldada neid, et teha need kättesaadavamaks laiemale huviliste ringile.
Ja noh, selleks portaaliks siis on Eesti selline e-elurikkuse portaal, mida te nüüd te kõik olete näinud, kuna seal on ka adekvaatne taksonite vaatluste, noh, ühesõnaga suur portaal, kuhu väga hästi sobiks ka need ohustatuse hindamised juurde. Nii, selleks, et neid sinna e-elurikkusesse saada, siis e-elurikkuse andmed muuhulgas pärinevad ka Bluetoothist, mis on siis Tartu Ülikooli poolt arendatav veebipõhine töölaud igasuguste elurikkuse andmete haldamiseks. Ka see on tõenäoliselt kõigile tuttav. Lihtsalt siin slaidi peal on veidi kirjas sellest funktsionaalsusest, mis seal on. Ja nüüd need andmed siis saigi liigutatud, kopeeritud esialgu siis eelisest Bluetoothisse. Ehk nüüd on põhimõtteliselt on Bluetoothis olemas ka need samad ohustatuse hinnangud ja mitte lihtsalt dokumentidena, vaid ikkagi ka andmetena. Nüüd väike vaade sellele, et mis moodi või kus nad seal Bluetoothis on. Pärast ma saan näidata otse Bluetoothist ka, aga tegin igaks juhuks mõned kuvatõmmised ka siia, et parem vaadata oleks võib-olla. Kui näeb natukene väike välja siin, aga põhimõtteliselt on eraldi, Bluetoothis on eraldi, vasakmenüüst saab valida looduskaitse labori ja selle alt need punase nimestiku hinnangud, mis siis kuvatakse kõigepealt loendi nii-öelda ülemist otsa, on võimalik loendist ka otsida neid erinevaid hinnanguid. Ehk siis noh, praegu on Bluetoothis andmed sellisel kujul, et neid olles seal töölaual saab hinnanguid sirvida, näha ka andmeid. No, siin otsingusse rakendada ka erinevaid filtreid, mille järgi neid leida. Ehk siis, kes nagu nii Bluetoothi kasutaja on, keda on tõenäoliselt vast äkki rohkem kui eelises, et siis on nendele andmetele ligipääs olemas. Nii. Ja samuti on lisaks sellele eraldi moodulile, mis avaneb vasakmenüüst sealt looduskaitselaborialt, siis on iga Bluetoothis oleva taksoni juures on eraldi sakk. Nii. Kus? Enne ma nägin just kuskil oli see lüliti ja okei, nüüd ma sain aru. Et on eraldi sakk selle, see ei ole eriti kasutasõbralik riist, et kust leiab ka taksoni alt eraldi tema ohustatuse hinnangute info. Ja no, mis andmed siis nende hinnangute peal on? Põhimõtteliselt on need kõik need samad andmed, mis on ka eelises olemas. Noh, nagu öeldud, et praegu on nad siis ainult vaatamise režiimis. Aga nii, siin on veel paar kuvatõmmist sellest Bluetoothis olevatest andmetest kellegi hindamisest. Nii, nüüd Bluetoothist liiguvad need andmed siis edasi e-elurikkusse, kus nad on siis, no kuna Bluetoothist tegelikult on ta ikkagi nähtav sisse loginud kasutajatele, siis e-elurikkuses on nad iga taksoni juures ka eraldi sakil välja toodud loend nendest aruannetest. Noh, selles mõttes, et eelurikkuses saab siis taksoni kohta sellise päris hea ülevaate, kus on muu info ka kõigi vaatluste kohta, süstemaatika kohta, fotod, mis on vaatlustelt tulnud. Noh, ja kui on takson, siis ka veel kuskil kollektsioonides ka need on sinna kaasatud. Ja eelurikkuses see umbes samasugune kuvatõmmis oli juba siin varasemas esitluses ka näha, et näit
punast täppi seal ei tule, aga igatahes kõige parempoolne sakk seal, kui nüüd eluri... Ei, ma lülitsin sisse juba, aga noh, punast täppi ikka ei tule, et ta võib-olla on patareid tühjad või midagi niimoodi. Oli korraks või? No jah, mis iganes, see olegi oluline. Et kõige parempoolne saks siin, no siin on järjest on, et taksoni kohta igasugused muud infod, eks ole, nii vaatluste kirjed ja nii edasi, aga kõige parempoolne saks siis on eraldi punase nimestiku hinnangud, kus siis kuvatakse vastava taksoni kohta kõik tema, mitte ainult ka viimased hinnangud, vaid kõik tema ka varasemad hinnangud, mis siis eelisest importitud on. Ja noh, kui on siin ka selline saate info, siis on ka see siin lühidalt kirjas. Nüüd siia peaks kohe neil päevil, noh, tegelikult me siin mõned päevad tagasi sain eelisest, see andmevahetus on natukene keeruline olnud, aga noh, ühesõnaga tänu siin eelise arendaja jõupingutsel sain siin mõned päevad tagasi kätte suure portsu andmeid ka nende uute hinnangute kohta, nii et lähipäevil on need kõik ka eelurikkuses olemas. Ja siit noh, elurikkusest on kohe võimalik siis jõuda põhimõtteliselt klõpsuga ka selle hinnangu detailandmetele, mis siis avanevad Bluetoothist. Nii, ehk siis täiesti siuke avalikult kättesaadav ressurss, et kui keegi küsib või tunneb huvi, kust saada neid ohustatuse hinnanguid, siis elurikkuses on need olemas. Nii, aga nüüd, siin ongi veel vaade sellest, et ikkagi, et mis moodi ta siis seal Bluetoothis välja näeb see detail vaade. Nüüd, kas see kuhugi nüüd peaks ka edasi arenema, et mida nagu toob tulevik? Noh, siin läbi aegade on arutatud igasuguseid võimalusi ja mõtteid on olnud, et kus seda ohustatuse hinnanguid või kus neid hinnanguid koostada. Et noh, praegu on eelis on selline ametlik koht, kus seda tehakse ja tõenäoliselt see on vist siis ka arendamisel uues eelises ilmselt. Seda oskab siit... Oskate teie rohkem kommenteerida vast. Aga üks oluline nagu punkt selle juures on, et no, tegelikult Bluetoothis on ju olemas hästi palju andmeid vaatluste, proovide, eksemplaride kohta, mis on nagu headeks lähteandmeteks selliste hinnangute koostamisel, no, ütleme siin nende pindalade, levikualade, kõigi selliste asjade arvutamisel. Ehk siis noh, üks uit mõte, mis on olnud, on tegelikult ikkagi, et luua võimalus ka nende hinnangute koostamiseks ka Bluetoothis. Noh, sest nagu nii lähteandmed, palju lähteandmeid on Bluetoothis olemas ja avaldamine käib sealt kaudu. Nii et noh, see on lihtsalt siukene arutelu ja küsimuse koht, et kas minna selle arendamisega seal ka edasi. No kindlasti jääb ja tuleb edasi paraneb see sünkroniseerimine niimoodi, et need andmed, mis eelises sisestatakse, et need liiguksid ikkagi Bluetoothi kaudu ka elurikkusse. No praegu see on olnud käsitsi CSV-faili kopimine ja import. No, just viimaste päevade pingutuste tulemiseni saab seda ilmselt hakata tegema ka selliseks poolautomaatseks, ehk ei pea mitte eelisest käsitsi neid andmeid kõiki kopima, vaid seal tekib üks selline nupp või mingi funksionaalsus ja ma loodan, et see tuleb ka sellesse uude eelisesse, et on võimalik neid andmeid siis kas korra aastas või kvartalis või niimoodi poolautomaatselt sünkroniseerida. No, ideaalis võiks need käia automaatselt, et kui aruanne kinnitatakse või hinnak kinnitatakse, et siis ta jõuab ka Bluetoothi kaudu eelurikkusse, aga no eks seda näeb, kas või kuidas selle nii jõuda. Noh, ja ongi siis see, et kas arendada nüüd ka seda mingi hetk, et oleks võimalik neid hinnanguid ka koostada Bluetoothis ja siis ka nii-öelda vastastiku sünkroniseerida neid, et
tehniliselt on kindlasti see võimalik ja Bluetoothi nii-öelda paindlikkus ja funktsionaalsus seda ka võimaldaks sellist, aga noh, kindlasti sellega oleks palju tööd ja noh, seda siis peab arutama, kuidas sellega minna. Aga nüüd ma tahan siin öelda selle juures, et oluline on see, et need andmed oleks ikkagi kättesaadavad, et need ei oleks ainult piiratud seltskonnale loetavad, vaid selle ohustatuse hinnangute võimalikult hea avalik kättesaadavus on nagu võti sellele ka, et suurendada inimeste teadlikust sellest ohustatud liikidest. Aitäh! Aitäh! Nii, võrdse kohtlemise seaduse kohaselt üks kiire küsimus. Oi jumal, see on nii kaugel. Janus, tule siia ette pool. Nii, Jaanus Remm olen. Tahtsin küsida, et noh, meil on siin käib ettekannest läbi ja on selline kaks suurt elurikkuse portaali on, eks ole see Bluetooth ja elurikkuse siis LVA. Et üks on siis rohkem nagu riigisektoris ja teine on akadeemias ja kas sa oskad hästi sellise lühikese arvamuse või oma analüüsi teha, et kus sa arvad, et võiks selline tasakaalupunkt olla selle elurikkuse, aga seal hulgas nende kaitsestaatuste nagu hoidmise, haldamise, ka avalikuks tegemise käes, et noh, ütleme siis riigisektor versus akadeemia versus võib-olla mitte tulundussektor, vabaühendused ja kas erasektoril võiks ka oma koht olla sellel maastikul? Noh, siin on ilmselt on, noh, mina kui nagu ühest küljest tegelikult ma olen ka ju erasektori esindaja veel ka ja mitte tulundussektori esindaja ka nii ettevõttest kui ka mitte tulundusest või linnujaamast ja veel kolmandast siis eks ole ülikoolist. Et kuna see ohustatusega seotud andmed töö põhineb ikkagi väga palju teadlaste või noh, neid hinnanguid koostavadki ju ikkagi teadlased, teadustaustaga inimesed, et selles mõttes ma näen, et nende andmete hoidmine ja töötlemine lähteandmetega töö, et see on ikkagi selline üsnagi akadeemiline tegevus, et selles mõttes ma näen, et andmed võiksid ikkagi akadeemias olla. Aga kõik see, mis puudutab igasuguseid ametlikke protseduure ja noh, kõike seda, et siis see võib olla muidugi riigi vastutada. Aga noh, üldiselt mida ma näen, et kõige olulisem oleks see, et kui asutuste vahel oleks asutuste ja linnade vahel, Tartu ja Tallinna vahel oleks hea koostöö ja need andmed oleks võimalik kasutada nii ühes kui teises ja sünkroniseerimine toimuks valutult ja tehniliselt hästi. Nii, aitäh! Noh, vabaühendused ja era ilmselt selles valdkonnas ei saa, noh, need on kindlasti kõige paindlikumad, eks ole, aga ilmselt ei ole nii palju jõudu, et luua sellist väga suurt ja massiivset nii-öelda tööriista. Küll aga ma näen, et need riigi või akadeemia poolt pakutavad tööriistad võiksid olla sedavõrd avatud, et lihtne oleks õigustatud huvikorral nii andmeid tarbida kui ka andmeid esitada. Ehk siis noh, igaüks, noh, mitte igaüks, aga noh, selles mõttes, et vabaühendus või erasektor võiks saada lihtsalt ligi igasugustele tehnilistele liidestele, apidele, et andmeid noh, kontributeerida, et andmeid sisestada, et andmeid kasutada. Noh, et selles mõttes, et need süsteemid ikkagi peaks niivõrd palju olema avatud ja noh, lihtsalt kasutatavad. Et see tagaks selle, et andmeid on rohkem ja andmete rohkus ja kvaliteet taga peale selle, et saab teha õigemaid hinnanguid ja otsuseid nendel tuginevalt. Nii, aitäh! Tegelikult võib Kristjan ära tulla, sest et pannakse uus ettekäin üles, aga Urmas tahtis kommentaari ja selline, kui nad kohmivad, siis sa saad seda teha.
Ja Remmi ütluse peale ma lihtsalt ütlen, et kui nüüd täpne olla, siis Pluto F on ka riigi omand tegelikult, et ta on lihtsalt teise ministeeriumi poolt loodud, HTM-i poolt, eks ole, rahastatud ja ta istub HTM-i taristus, mis on riigi taristuserverit, eks ole, et Pluto F-i arendajatel ja Natar konsertsiumil endale ei ole üldse, et ta on riigi poolt kontrollitud serverites asetseb, nii et ta on nagu ka selles mõttes riigisektori oma, et kuigi võib-olla mõni ülikool ütleb, et see on tema oma. Nii, aitäh.